Yo siempre creí que el amor era un lujo que no merecía un hombre como yo. Hasta que Raúl me miró con esos ojos que prometían tormentas. Pero en Pamplona, donde las fiestas de San Fermín disfrazan el odio con banderillas. Un beso robado en la sombra del castillo familiar me costó todo, mi orgullo, mi silencio y, casi, mi vida. ¿Y ahora? Mientras el viento del Ebro arrastra los ecos de sus risas crueles. Me pregunto si la herencia que me dejaron no es una maldición disfrazada de corona. El sol de la mañana caía como un cuchillo sobre los jardines del castillo de Aybar. En las afueras de Pamplona, donde las rosas trepaban por las murallas como venas hinchadas de sangre antigua. Yo, Carlos, de 32 años, con las manos callosas por años de podar espinas que no sangraban tanto como mi alma, me arrodillaba en la tierra húmeda, arrancando malas hierbas que se enredaban en mis dedos como los secretos que guardaba. No era un jardinero cualquiera, era el que mantenía vivo el legado de los Echeverría. Esa familia noble que se jactaba de sus raíces vascas como si el orgullo fuera un escudo contra la podredumbre interna. Y yo, el hijo ilegítimo de don Ignacio. El patriarca muerto hace 5 años. Era la podredumbre que nadie quería ver. Desde niño, Pamplona me había masticado y escupido. Nací en un barrio obrero cerca del río Arga, donde los toros de San Fermín corrían por las calles empedradas y los hombres como yo corrían de sí mismos. Mi madre, una sirvienta en el castillo, me había parido en secreto, fruto de una noche de debilidad con don Ignacio. Él nunca lo admitió, pero me dio este trabajo como una limosna disfrazada de misericordia: cuida el jardín, chico, y quizás algún día entiendas lo que significa la tierra. ¿La tierra? Como si las raíces de un rosal pudieran borrar el hecho de que yo amaba a los hombres. Que mi cuerpo se encendía con un roce masculino en lugar de con las curvas que la sociedad navarra veneraba como sagradas. Raúl era el único rayo en esa niebla perpetua. Lo conocí hace 3 años. En una de esas procesiones de la Virgen Blanca. Cuando el vino tinto corría por las gargantas y las máscaras ocultaban pecados. Él, con su cabello negro revuelto y esa sonrisa torcida que parecía desafiar al mismísimo diablo. Era el sobrino de doña Carmen, la hermana viuda de don Ignacio, heredero putativo del castillo. Raúl estudiaba arquitectura en Bilbao, pero volvía a Pamplona cada verano como un príncipe errante, bebiendo en las tabernas de la calle San Nicolás y follando con quien se le ponía delante. Nuestra primera noche fue en el sótano del castillo, entre barriles de vino mohoso, donde sus manos me exploraron como si yo fuera un mapa prohibido. «Eres real, Carlos», me susurró al oído, su aliento cálido contra mi cuello. No como esos fantasmas que mi familia adora. Pero el amor en un lugar como este es un fuego que quema lento y deja cicatrices. Raúl me visitaba en secreto. Después de las medianoches, cuando el castillo dormía bajo la luna llena que iluminaba las torres como ojos acusadores. Nos amábamos en el jardín, entre las hortensias que yo había plantado con mis propias manos. Su cuerpo sobre el mío en la hierba húmeda. Jadeos ahogados por el miedo a que los sirvientes o, peor, su madre, nos descubrieran. Él hablaba de fugarnos a Madrid. De una vida lejos de las tradiciones asfixiantes de Navarra, donde los hombres podían besarse sin que el escándalo los devorara. Yo lo creía. Porque en sus brazos el peso de mi ilegitimidad se aligeraba. Como si el sol de Pamplona pudiera derretir las cadenas que me ataban a este lugar. Sin embargo, la familia Echeverría era un nido de víboras vestidas de terciopelo. Doña Carmen,
con su rostro arrugado como pergamino antiguo y su crucifijo siempre al cuello. Dirigía el castillo con mano de hierro envuelta en guantes de seda. Ella me toleraba porque era útil, mis flores adornaban sus cenas con la alta sociedad pamplonesa. Pero sus ojos me escrutaban como si yo fuera una mancha en la alfombra persa. No olvides tu lugar, Carlos, me dijo una vez, mientras yo regaba los tulipanes rojos que evocaban la sangre de los mártires navarros. La sangre noble no se mezcla con la plebeya. Y mucho menos con desviaciones. Su voz era un susurro venenoso. Pero yo asentí, bajando la mirada. Porque el rechazo era mi pan de cada día. Los primos. Esos buitres jóvenes que rondaban el castillo como lobos en celo. Me llamaban el maricón de las flores a mis espaldas. Riendo en las caballerizas mientras yo limpiaba el estiércol que sus caballos dejaban. Pero yo callaba. Porque el silencio era mi armadura. Y Raúl era mi escudo. Aquel verano de 2025. El calor se pegaba a la piel como una segunda capa de culpa. Las fiestas de San Fermín habían terminado hacía semanas. Pero el eco de los cohetes y las carreras aún resonaba en las plazas de Pamplona. Recordándonos que aquí la tradición era ley y el deseo un crimen. Yo trabajaba de dawn till dusk, sudando bajo el sol implacable, plantando lavandas que perfumaban el aire con promesas de libertad que nunca llegaban. Raúl había vuelto de Bilbao con promesas renovadas, esta vez es definitivo. Mi amor. Hablé con mi madre, le dije que te quiero. Pero sus palabras se evaporaban como el rocío matutino cuando doña Carmen entraba en escena. Con sus banquetes donde el vino fluía y las lenguas afiladas cortaban más profundo que cualquier espada. Una noche, mientras podaba los setos que flanqueaban la entrada principal, oí sus risas. Estaban en la terraza superior. Los Echeverría en pleno, doña Carmen. Sus sobrinos Javier y Miguel. Y un puñado de parientes lejanos venidos de Logroño para discutir la herencia pendiente. Don Ignacio había muerto sin testamento claro. Y el castillo, con sus 500 años de historia, sus viñedos y sus deudas ocultas, era el premio que todos codiciaban. Yo no escuchaba a propósito, el viento traicionero llevaba sus voces hasta mí. Ese jardinero. ¿Sabéis lo que vi la otra noche? Saliendo del sótano con olor a pecado, dijo Javier. Su voz nasal cortando el aire como un latigazo. Risas ahogadas. Luego la de doña Carmen. Seca como las hojas muertas, es el bastardo de mi hermano. Eso lo sabéis. Ignacio siempre tuvo debilidades. Pero un maricón en la familia. Dios nos libre. Mi corazón se detuvo. Las tijeras temblaron en mi mano. Y una espina se clavó en mi pulgar. Sangre roja goteando sobre la tierra negra. Seguí podando. Movimientos mecánicos. Porque parar habría sido admitir que me importaba. Pero dolía. Como ácido en las venas. El saber que mi amor por Raúl era el chiste de la noche. El veneno que endulzaban con brandy. Raúl no apareció esa noche. En su lugar. Un mensaje en mi teléfono viejo, lo siento. Amor. Madre está furiosa. Mañana hablamos. Mañana. Siempre mañana. En Pamplona. Donde el mañana trae más toros y más miedos. Me acosté en mi cuartito sobre las cocheras. El olor a tierra y sudor pegado a mi piel. Y soñé con raíces que me ahogaban. Con rosales que crecían sobre mi pecho hasta asfixiarme. Al amanecer. El sol entró por la ventana como un intruso.
Y yo me levanté. Porque el jardín no espera a los hombres rotos. Los días siguientes fueron un lento envenenamiento. Como el arsénico que doña Carmen vertía en sus tés para mantener la línea. Yo seguía en mi rutina, regar las bugambillas que trepaban por las torres. Arrancando caracoles que devoraban las hojas tiernas como el odio devoraba mi paz. Pero ahora, cada mirada de los sirvientes era un juicio. Cada susurro en la cocina un eco de aquella noche en la terraza. Pobre Carlos. Tan solo con sus flores. Decían las cocineras. Pero sus ojos decían perverso. ¿Y Raúl? Raúl se había convertido en un fantasma. Apareciendo solo en las sombras del atardecer. Sus besos robados rápidos y ansiosos. Como si temiera que el castillo nos tragara enteros. Una tarde. Mientras cavaba un nuevo lecho para lilas, flores que evocaban pureza. Ironía cruel. Javier se acercó. Era el mayor de los primos. Un tipo de 35 años con barriga incipiente y ego inflado por herencias pasadas. Vestía pantalones de pana y una camisa que olía a colonia barata. Y su sonrisa era un anzuelo oxidado. Oye. Jardinero. Dijo. Apoyándose en la pala que yo había dejado clavada en la tierra. He oído cosas. Cosas sobre ti. Bueno. Ya sabes. Su voz era un ronroneo falso. Como el de un gato que juega con un ratón herido. Yo seguí cavando. La pala mordiendo la arcilla roja de Navarra. Sudor perlando mi frente. No sé de qué hablas. Señor. Respondí. Voz neutra. Porque en este castillo. La dignidad era un lujo que no podía permitirme. El río. Un sonido gutural que me erizó la piel. Vamos. Carlos. Todos sabemos que eres. Especial. Mi tío Ignacio debió de revolcarse en la culpa al dejarte aquí. ¿No te da vergüenza? Un hombre fuerte como tú. Arrodillado en la tierra. Soñando con culos. La palabra cayó como una piedra en un estanque quieto. Ondas de náusea expandiéndose en mi estómago. Levanté la vista. Mis ojos encontrando los suyos. Marrones y vacíos como pozos secos. Quería golpearlo. Enterrar la pala en su pecho blando hasta que su sangre regara mis lilas. Pero en cambio, bajé la mirada. Limpiándome el sudor con el dorso de la mano. El jardín necesita cuidado. Señor. Como todo en la vida. Él se inclinó más cerca. Aliento agrio a ajo y vino. Cuida de no manchar el nombre de los Echeverría. O te echaremos como a un perro sarnoso. Se fue riendo. Y yo me quedé allí. Pala en mano. La tierra volviendo a su lugar como si nada hubiera pasado. Pero algo se había roto dentro de mí. Una grieta fina que dejaba escapar el aire de mis pulmones. Esa noche. Raúl vino. Entró por la puerta trasera del jardín. Su silueta recortada contra las luces tenues de la ciudad lejana. Pamplona dormía. Pero sus iglesias velaban. Campanas lejanas marcando las horas como recordatorios de pecados. Nos encontramos bajo el roble centenario. El mismo donde don Ignacio me había contado historias de batallas navarras cuando era niño. Raúl me abrazó con fuerza. Su cuerpo temblando contra el mío. Lo oí todo. Carlos. Javier es un idiota. Pero mi madre. Ella lo cree.
Dice que eres una plaga. Que arruinarás la herencia. Sus palabras eran cuchillos romos. Cortando sin matar del todo. Lo empujé suavemente. Buscando sus ojos en la penumbra. Entonces, ¿qué? ¿Vas a dejar que me pisoteen como a una mala hierba? Él negó con la cabeza. Lágrimas brillando como rocío. No. Amor. Te lo juro. Hablaremos con el notario la próxima semana. El testamento oculto de mi tío. ¿Lo encontré? Te deja todo. Carlos. El castillo. Las tierras. Eres el heredero legítimo. El mundo se inclinó. El roble pareció girar. Sus ramas como garras extendidas hacia el cielo estrellado. ¿Qué? Susurré. Mi voz un hilo roto. Raúl sacó un papel arrugado de su bolsillo. Amarillento por el tiempo. Con la firma temblorosa de don Ignacio. Lo escribió antes de morir. Reconociéndote como hijo. Nadie lo sabe aún. Ni siquiera mi madre. Pero cuando se lea en la lectura formal. Cambiará todo. Lo abracé entonces. Con una ferocidad que me sorprendió. Nuestros labios chocando en un beso salado por las lágrimas. Por un momento. El jardín fue nuestro reino. Las flores testigos mudas de una victoria futura. Pero en el fondo. Una semilla de duda germinaba. ¿Podría un papel borrar años de desprecio? ¿O solo avivaría el fuego? Los días siguientes transcurrieron en una niebla de anticipación y temor. Yo trabajaba con renovada furia. Plantando semillas de girasoles que seguían al sol como yo seguía a Raúl en mis sueños. Pero el desprecio no cesaba, al contrario. Se intensificaba. Como si el castillo oliera mi secreto y lo regurgitara. Miguel. El primo menor. Un chaval de 28 con tatuajes ocultos bajo camisas planchadas. Empezó a dejar herramientas rotas en mi cobertizo. Tijeras desafiladas que me cortaban las manos. Eps. Lo siento. Maricón. Decía con una guiñada. Mientras yo vendaba mis heridas con trapos sucios. Doña Carmen me convocó a su salón una mañana. El aire cargado de jazmín y reproche. Sentada en su trono de terciopelo rojo. Me miró como a un insecto. He oído rumores. Carlos. Rumores que manchan esta casa. Si hay verdad en ellos. Te irás sin un céntimo. La familia primero. Asentí. Garganta seca. Y salí al jardín. Donde el sol quemaba mis hombros como un hierro al rojo. Imaginé sus caras cuando supieran, sorpresa. Rabia. Quizás hasta respeto forzado. Pero el miedo me atenazaba. Porque en Pamplona. La verdad era un toro suelto en las calles estrechas. Raúl y yo planeábamos en susurros. Después de la lectura. Nos iremos. Decía él. Trazando mapas imaginarios en mi palma con su dedo. A Barcelona. Donde el mar lava los pecados. Yo sonreía. Pero por las noches. Solo en mi cama estrecha. El techo parecía cerrarse sobre mí. Soñaba con don Ignacio. Su rostro severo suavizado por el remordimiento. Susurrándome, la tierra guarda secretos. Hijo. Pero la sangre lo reclama. Despertaba sudando. El corazón latiendo como un tambor de fiesta. Y me preguntaba si la herencia era un regalo o una trampa.
El verano avanzaba como un río crecido, arrastrando hojas secas y esperanzas marchitas hacia el Ebro. ¿En el castillo? Las tensiones bullían bajo la superficie, como raíces pudriéndose en suelo húmedo. Yo sentía el peso de sus miradas cada vez que cruzaba el patio empedrado, cargando sacos de abono que olían a tierra fértil y a mi propia humillación. Los sirvientes, esos aliados mudos, empezaban a distanciarse. La cocinera ya no me guardaba raciones extras. El mayordomo evitaba mis ojos al entregar las llaves del invernadero. Era como si el rumor se hubiera filtrado por las grietas de las murallas, convirtiéndome en el leproso del jardín. Pero yo persistía, porque el trabajo era mi ancla. Mis manos en la tierra, un recordatorio de que algo en mí crecía, inquebrantable como los olmos que flanqueaban el camino principal. Raúl se volvía cada día más distante, atrapado en las redes de su madre. Está organizando cenas para impresionar al notario, me explicó una noche, acurrucado en mi cobertizo entre macetas apiladas. Su cabeza en mi pecho, escuchando el latido errático de mi corazón. Pero pronto, Carlos. Pronto seremos libres. Le creí. Porque el amor es ciego y sordo a las tormentas que se avecinan. Hicimos el amor allí, lento y desesperado. Su piel salada contra la mía. Gemidos ahogados por el temor a las patrullas nocturnas de doña Carmen. Después, mientras fumaba un cigarro robado, me contó más sobre el testamento. Mi tío te vio como su redención. Sabía de ti. De tu naturaleza. Y aún así, te eligió. Dice que eres el único con sangre pura para llevar el nombre Echeverría adelante. Lágrimas rodaron por mis mejillas, mezclándose con el sudor. Por primera vez, sentí que pertenecía. No como un intruso, sino como una raíz profunda. Pero el desprecio se acumulaba como nubes de tormenta sobre las sierras de Navarra. Una semana antes de la lectura, durante una de esas cenas familiares que yo servía desde las sombras, platos de chuletillas al chacoli y quesos de roncal que perfumaban el aire de grandeza falsa, oí el veneno puro. Estaban en el comedor principal. Candelabros de plata proyectando sombras danzantes en las paredes tapizadas. Yo entraba y salía con bandejas, invisible como el polvo en las vigas. Ese Carlos es un problema, dijo Miguel, su voz amplificada por el vino. Le vi con Raúl el otro día, en el jardín. Se tocaban como animales. Silencio. Luego la risa de Javier. Ronca y maliciosa, el maricón ha corrompido al heredero. Madre. Hay que echarlo antes de que manche el linaje. Doña Carmen no rió, su voz fue un siseo, ya lo he pensado. Pero el notario llega mañana. Si Ignacio le dejó algo, lo combatiremos. Nadie mancha este castillo con sodomía. Mi mano tembló. Un vaso de cristal golpeando la mesa con un tintineo traicionero. Todos me miraron. Ojos como dagas. Disculpen, murmuré, retrocediendo. El calor subiendo por mi cuello como lava. Esa noche, solo en el jardín, me emborraché con el vino que había robado de las bodegas. Me senté bajo las estrellas, botella en mano. El líquido rojo quemando mi garganta como las palabras de ellos quemaban mi alma. ¿Por qué yo? ¿Por qué amar a un hombre en un mundo que veneraba la hombría como un toro enloquecido? Lágrimas calientes surcaron mi rostro.
mezclándose con el barro en mis botas. Raúl no vino, su ausencia era un vacío que el alcohol no llenaba. Al amanecer. Con resaca y rabia. Planté un rosal nuevo en el centro del laberinto de setos, un híbrido espinoso. Símbolo de mi amor herido. Sus espinas me cortaron. Sangre goteando sobre las raíces. Y juré que sobreviviría. Que el desprecio no me doblegaría. Los días previos a la lectura fueron un calvario silencioso. Doña Carmen me asignó tareas humillantes: limpiar los establos llenos de moscas. Fregar los suelos de mármol hasta que mis rodillas sangraran. Para que recuerdes tu lugar. Me espetó. Su crucifijo balanceándose como un péndulo de juicio. Javier y Miguel me hostigaban abiertamente ahora. Tirando herramientas al barro. Llamándome puto florista cuando creían que no oía. Una vez. Miguel me empujó contra un muro. Su aliento caliente en mi cara: si tocas a Raúl otra vez. Te corto las manos con tus propias tijeras. Me quedé quieto. Cuerpo tenso como un arco. Porque pelear habría sido perder. Pero dentro. La furia crecía. Un volcán dormido bajo la tierra que yo tanto amaba. Raúl intentaba mediar. Susurrándome disculpas en rincones ocultos. Aguanta. Amor. Solo unos días. Pero sus ojos traicionaban el miedo. El conflicto entre su deseo por mí y el lazo sanguíneo que lo ataba a ellos. Una noche. En el invernadero acristalado donde las orquídeas exóticas florecían como pecados tropicales. Me confesó: tengo miedo. Carlos. Mi madre dice que si sales a la luz, el escándalo destruirá todo. Incluyéndonos. Lo abofeteé entonces. No con fuerza. Pero lo suficiente para que su mejilla enrojeciera como una manzana madura. Entonces elige. Grité. Voz rompiéndose en el vidrio empañado. Él se derrumbó. Sollozando en mis brazos. Y nos amamos de nuevo. Un acto de rebeldía feroz. Cuerpos chocando contra las mesas de trabajo. Tierra y pétalos volando. Después. Exhaustos. Juramos lealtad eterna. Pero el amanecer trajo claridad cruel, el lazo se tensaba. Y algo tenía que romperse. El día antes de la lectura. Pamplona amaneció bajo una lluvia torrencial. El cielo llorando por los secretos del castillo. Yo me refugié en el jardín. Cubierto con un impermeable raído. Plantando bulbos de narcisos que brotarían en primavera como promesas rotas. El agua empapaba mi piel. Mezclándose con el sudor de mi ansiedad. Sentía el castillo observándome. Sus torres como dedos acusadores apuntando al cielo. Y en ese momento de soledad empapada. Comprendí la verdad amarga: el amor no conquista, solo sobrevive. Herido y tenaz. Como una raíz que perfora la roca. La lluvia cesó al mediodía. Dejando el aire limpio y cargado de ozono. Como si Pamplona hubiera exhalado un suspiro colectivo antes de la tormenta familiar. El notario. Un hombre enclenque de Zaragoza con gafas de montura gruesa y maletín de cuero gastado. Llegó en un coche negro que crujió sobre la grava del camino. Yo lo vi desde el jardín. Mis manos aún sucias de barro. Podando las enredaderas que ocultaban las grietas en las murallas, grietas como las de mi corazón. El castillo bullía de actividad, sirvientes puliendo plata. Doña Carmen ajustando su collar de perlas como armadura. Raúl me lanzó una mirada fugaz desde una ventana. Ojos suplicantes. Pero no nos hablamos, el riesgo era demasiado alto.
La lectura se celebró en la biblioteca. Esa sala cavernosa con estanterías de caoba que olían a polvo y a secretos mohosos. Libros encuadernados en piel miraban desde las alturas. Testigos mudos de traiciones pasadas. Yo no fui invitado. Por supuesto, los bastardos y los desviados que esperaban en las sombras. Me quedé en el pasillo adyacente, fingiendo limpiar un jarrón de porcelana. Oreja pegada a la puerta entreabierta. Las voces filtradas eran un murmullo inicial de formalidades, el notario carraspeando. Doña Carmen declarando su maternidad sobre el patrimonio. Luego. El silencio cayó como una guillotina cuando leyó el codicilo oculto. A mi hijo natural. Carlos López Echeverría. Nacido de mi unión con María López el 15 de junio de 1993. Le dejo la totalidad del castillo de Aybar. Sus tierras. Viñedos y bienes muebles. En reconocimiento a su lealtad y pureza de sangre. Un jadeo colectivo. Como el viento rompiendo en las sierras. Imposible. Gritó doña Carmen. Su voz un chillido que atravesó la madera. Ese sodomita no es sangre de mi hermano. Javier maldijo. Un torrente de vascuence obsceno que no entendí del todo. Pero que apestaba a rabia. Miguel golpeó la mesa. El sonido reverberando en mi pecho como un trueno. ¿Y Raúl? Raúl guardó silencio. Pero lo imaginé pálido. Atrapado entre la euforia por mí y el horror por su mundo derrumbándose. El notario. Voz temblorosa. Insistió, el documento es legal. Firmado ante testigos. La posesión es inmediata. Caos, sillas volcadas. Acusaciones volando como flechas. Lo sabía. Ese maricón nos ha engañado a todos. Aulló Javier. Doña Carmen sollozó. Un sonido gutural que era más furia que dolor, mi hermano. Traicionado por su debilidad. Salí del pasillo como un sonámbulo. El jarrón olvidado en el suelo. Porcelana hecha añicos a mis pies, símbolo perfecto de lo que acababa de ocurrir. Corrí al jardín. El único refugio. Donde las flores no juzgaban. Me dejé caer bajo el roble. Rodillas contra el pecho. El mundo girando en espiral. Heredero. La palabra resonaba en mi cabeza como un eco vacío. ¿Victoria? No, era una bomba que acababa de estallar en mi regazo. Lágrimas calientes surcaron mi rostro, mezclándose con el barro en mis manos. Por años había soportado sus pullas, sus empujones, su desprecio velado. Todo por un pedazo de papel que ahora me convertía en el villano. O en el rey. No lo sabía. Solo sentía el vacío. Un pozo negro donde mi amor por Raúl se ahogaba. Horas después. Cuando el sol se hundía en el horizonte navarro tiñendo el cielo de rojo sangre. Raúl me encontró. Entró al jardín tambaleante. Rostro demacrado. Ojos enrojecidos. Carlos. Susurró. Cayendo de rodillas ante mí. Lo miré. Mi voz un hilo roto, ¿lo sabías? ¿Sabías que esto pasaría y no me dijiste? Él negó. Desesperado. Manos extendidas como un mendigo. No. Solo lo encontré hace semanas. Pensé que nos salvaría. Que huiríamos juntos con todo esto. Pero sus palabras eran cenizas, el lazo familiar lo había reclamado. Mi madre. Dice que eres un monstruo. Que destruirás el legado.
Y Javier amenaza con contarlo todo en Pamplona. Con hacer público tú. ¿Nuestro secreto? El nuestro me golpeó como un puñetazo. ¿Ahora era compartido? Me puse en pie. Tierra cayendo de mis ropas como piel muerta. Vete. Raúl. Vete antes de que te arrastre conmigo. Él no se movió. Sollozando. Pero el castillo lo llamaba. Oí pasos en la grava, doña Carmen. Flanqueada por sus hijos. Avanzando como un tribunal medieval. Sus ojos. Inyectados en sangre. Me perforaron. Tú. Escupió. Dedo acusador. Ladrón de sangre impura. Esto es una blasfemia. Javier se abalanzó. Puños cerrados. Pero Raúl se interpuso. Voz quebrada, basta. Madre. Él es familia. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el croar de ranas en el estanque cercano. Doña Carmen lo miró como si lo viera por primera vez. Horror en su rostro, tú también. Dios mío. ¿Has yacido con él? La verdad salió como pus de una herida infecta. Y con ella. El mundo se fracturó. Me quedé paralizado. El aire espeso con traición. Raúl retrocedió. Rostro ceniciento. Mientras Javier lo agarraba del brazo. Eres como él. Un degenerado. Golpes llovieron, no sobre mí. Sino sobre Raúl. Puños de Miguel conectando con su mandíbula. Sangre salpicando las rosas. Grité. Lancéme hacia ellos. Pero doña Carmen me detuvo con un bastón que blandía como una lanza. No toques a mi hijo. ¡Bestia! Raúl cayó. Cuerpo inerte en la tierra que yo había cuidado. Y algo en mí se rompió definitivamente. Textil. El dolor era un velo gris que nublaba todo. Corrí. Ciego. Hacia el laberinto de setos. Ramas azotando mi rostro como lágrimas vegetales. Me acurruqué en el centro. Entre las estatuas de mármol de antepasados Echeverría. Sus ojos pétreos mirándome con desdén eterno. El heredero. Reducido a un feto en el vientre de su propia ruina. La noche cayó como un sudario. Estrellas indiferentes sobre Pamplona. No dormí, solo esperé el alba. Sabiendo que el turning point había llegado. Y con él. El abismo. El alba trajo un sol pálido. Como si Pamplona se avergonzara de la noche anterior. Me levanté del laberinto con el cuerpo entumecido. Ramas rotas clavadas en mi piel como recordatorios punzantes. El castillo parecía dormido. Pero sabía que no lo estaba, las paredes guardaban ecos. Y los Echeverría tramaban en sus madrigueras. Caminé hacia el cobertizo. Pasos mudos sobre la grava húmeda. Y encontré la nota clavada en la puerta, firma la renuncia hoy o el escándalo sale a la luz. Tú, amigo, ya no es bienvenido. C. La C de Carmen. Curva como una serpiente. Dentro. Mis pertenencias revueltas, ropa rasgada. Herramientas destrozadas. Un mensaje de Raúl en mi teléfono, lo siento. Me llevan a Bilbao. No me busques. El pinchazo en mi pecho fue agudo. Como una espina profunda. ¿Amor? No, había sido una ilusión. Un rosal sin raíces. El clímax no fue un estruendo de truenos. Sino un susurro de acero templado en mi voluntad.
Entré al castillo por la puerta de servicio. El aire viciado de café y conspiración. Los encontré en el salón del desayuno, doña Carmen presidiendo la mesa de roble. Javier y Miguel flanqueándola como perros guardianes. Rostros magullados por la resaca de su violencia. Raúl no estaba, su ausencia era un hueco que el viento silbaba. Me detuve en el umbral. Barro de mis botas manchando el suelo pulido. No firmaré. Dije. Voz calmada como el centro de una tormenta. Sus cabezas se giraron. Ojos como cañones cargados. Doña Carmen se levantó lentamente. Su bata de seda susurrando como hojas secas. ¿Qué audacia es esta? ¿Bastardo? Has corrompido a mi hijo. Mancillado nuestra sangre. Su voz temblaba. No de miedo, sino de una rabia ancestral que Pamplona había forjado en siglos de inquisiciones veladas. Javier se puso en pie. Silla raspando el piso, fuera. Maricón. O te arrastramos nosotros. Pero yo no me moví. Por primera vez. Miré a doña Carmen a los ojos. Esos pozos de hipocresía. Tu hermano me reconoció. Soy Echeverría. Igual que tú. ¿Y este castillo? Es mío. Incluyendo sus deudas. Sus mentiras y su podredumbre. Silencio. Roto solo por el tic-tac de un reloj antiguo. Miguel rió. Nervioso, prueba eso en los tribunales. Y todo Pamplona sabrá que eres un sodomita que sedujo a su primo. Ahí estaba. El núcleo de su poder, el escándalo. Pero el clímax no reside en el ruido, sino en el coraje de romper el silencio. ¿Que lo sepan? Respondí. Palabras saliendo como raíces liberadas. Que Pamplona sepa que un hombre puede amar a otro sin que el mundo se derrumbe. Que el castillo no es de sangre noble, sino de quienes lo cuidan en la sombra. ¿Y tú? Carmen. Has vivido de mentiras, el alcoholismo de Ignacio. Tus affairs con el párroco de la catedral. Lo sé todo. Porque la tierra escucha. Era Bluff, rumores susurrados por sirvientes. Pero su rostro palideció. Labios apretados en una línea fina. Javier avanzó. Puño alzado. Pero lo detuve con una mirada, tócalo. Y llamo a la policía. ¿Heredero o no? La ley protege lo mío ahora. Doña Carmen se derrumbó en su silla. Rostro ceniciento como yeso agrietado. Sal de aquí. Murmuró. Voz quebrada. Llévate tu maldición. No era rendición, era un armisticio forzado. El reconocimiento de que el poder había cambiado de manos. Salí del salón con la cabeza alta. El eco de mis botas como un himno personal. En el jardín. Bajo el sol naciente. Arranqué el rosal que había plantado para Raúl, espinas cortando mis palmas. Sangre roja como la verdad. Lo quemé en una fogata improvisada. Llamas devorando pétalos. Humo subiendo como una plegaria al cielo navarro. No grité, solo observé. El calor en mi rostro un bálsamo para el frío interior. El resto del día fue un torbellino administrativo, el notario. Convocado de nuevo. Estampando sellos en papeles que me convertían en dueño legal. Los sirvientes me miraban con una mezcla de asombro y temor. Susurros como hojas en el viento, el jardinero. ¿Dueño? Pamplona empezaría a murmurar pronto. Pero por primera vez. No me importaba. Al atardecer.
Solo en la torre principal, mi torre ahora. Miré la ciudad extendida a mis pies, la catedral gótica. Las murallas romanas. El río serpenteando como una vena plateada. El clímax había pasado. No con fanfarrias, sino con la quietud de un hombre que finalmente dice basta. Y en esa quietud, el dolor se transformó, de agudo a sordo. Un latido constante que prometía sanación. Pero la noche trajo ecos. Un teléfono sonando en la quietud, Raúl. Voz ahogada en lágrimas. Perdóname, Carlos. Me obligaron a irme. Pero te amo. Colgué sin responder. El clic final como una puerta cerrándose. El amor había sido real. Pero frágil como cristal navarro, ahora. Era tiempo de raíces más fuertes. Los meses siguientes fueron un renacer lento. Como los bulbos que entierran en otoño para brotar en la furia de la primavera navarra. El castillo ya no era una prisión, sino un lienzo en blanco manchado de historia. Vendí parte de los viñedos para pagar deudas ocultas, deudas de juego de don Ignacio. Affairs de doña Carmen que ahora negociaba desde su exilio en un piso modesto de Tudela. Ella no me perdonó, sus cartas. Garabateadas con tinta furiosa. Llegaban como espinas postales, has destruido la familia. Sodomita. Dios te juzgará. Las quemaba en la chimenea de la biblioteca. Cenizas flotando como fantasmas liberados. Javier y Miguel se fueron a Logroño. Sus herencias reducidas a migajas. Rabia convirtiéndose en amargura silenciosa. Pamplona murmuraba, el jardinero gay que robó el castillo. Pero los murmullos se diluían en el viento del Ebro. Y yo plantaba. Construía. Bebía. Raúl volvió una vez. En noviembre. Bajo una llovizna que empapaba las hojas caídas. Aparcó su coche viejo en la grava. Rostro demacrado por meses de terapia en Bilbao. Déjame explicarte. Suplicó en el umbral. Lluvia goteando de su chaqueta. Lo dejé entrar. No por piedad, sino por cierre. Nos sentamos en la cocina. Ahora mía. Con vistas al jardín que relucía bajo la luna menguante. Habló de su madre. De las palizas emocionales que lo ataban. De cómo el escándalo lo había roto. Te elegí a ti en mi corazón, Carlos. Pero el miedo. Lo interrumpí. Voz suave pero firme, el miedo nos define hasta que lo enfrentamos. Tú no lo hiciste. Yo sí. Lágrimas rodaron por su rostro. Pero no lo consolé. En cambio, le ofrecí un café. Fuerte como la tierra navarra. Y le conté mis planes, abrir el castillo a turistas LGBTQI. Talleres de jardinería para jóvenes marginados. Un refugio donde el amor no fuera pecado. Sus ojos se iluminaron brevemente. Pero el peso era demasiado. Se fue al amanecer. Silueta disolviéndose en la niebla. Y yo no lo retuve. El amor verdadero no encadena, libera. Doña Carmen pagó su precio en soledad. La vi una vez. En la plaza del Castillo de Pamplona. Durante las fiestas de la Virgen de Octubre. Envejecida. Encorvada bajo un paraguas negro. Murmurando oraciones a transeúntes indiferentes. Nuestros ojos se cruzaron, el suyo era un abismo de resentimiento. El mío. Compasión templada por distancia. No hablamos, no hacía falta. Ella vivía en el remordimiento.
Yo en la redención ganada con sudor y espinas. Ahora. En diciembre de 2025. El castillo duerme bajo una manta de nieve ligera. Inusual en estas tierras. Yo camino por el jardín congelado. Botas crujiendo sobre el hielo. Respirando el aire puro que huele a pino y posibilidad. He contratado nuevos jardineros, hombres y mujeres de todos los amores. Y juntos hemos plantado un huerto comunitario. Raíces entrelazadas como vidas compartidas. Anoche. En una cena con amigos de Madrid, amigos reales. No sombras. Brindamos por ausencias que curan. No soy rico en oro. Pero en tierra fértil. Sí. El legado de don Ignacio no era el castillo, sino la lealtad que exigía. Y mientras el viento susurra secretos entre las torres. Me pregunto, ¿es la herencia una corona o una cruz? Tal vez ambas. Pero en Pamplona, donde los toros corren y los hombres aprenden a volar, he elegido ser el jardinero que florece, no el que se marchita. La tierra no miente, solo nosotros lo hacemos. Y yo, por fin, digo la verdad.